Ling mot, bed mot. A Mwaka abedo i Paimol, aparacel dong i Paimol en. Jone ka obino i ot lega winyo pwonya. Ka obin kong i gang lega. Wek watemu me kwo macalo Acholi, pe kwo ki caro. Pe ikwo i caro. Dong ka wan wanongo gino mo-ni, myero wabedu bene ki ada. Ka kiwacci, ka minista wacci eni, man, cwal ki latin i gang kwan, pe kobed doki me gwoko welo, pe kobed doki me wilo kongo. Ada, kicwal ki latin i gang kwan. Meno aye gin maber eno. Ka pe wan otimo gin ma kit eno, to medde i komwa meda, peko medde i komwa meda, waca dong ma pe wacce jone. Ci wan jo mutii ma pud watye eni-ni, pud wabepoyo wiwu, pud wabepoyo wiwu, wawacci eno-ni caro, eno-ni caro. Dong pe amito neno cenga lacen gin ma kit eni-ni. Bed mot, bed mot. Walegu Lacwec tye obikonyowa ka peko ma kit eni otimme, wanenu yo me juko peko enoni aye dong. Man ni gin omyero walweny iye. Ki dong wabedo ki woro ka calo ludito kit eni-ni, jo adito kit eni obino i kinwa, kong dong wabedo ki woro. Wange bene kit ma wamotogi kwede, wange bene kit ma walwongogi kwede, pe ilwongo ki nyingi ni nywang. Pe nyuto pwonnye. Gin icel icel an awaco i gang lega ka ca ma ka nongo winyo ka nya alego iye ka weng i Paimol Sub County ka acito kwede wa i gine i Omiya Pacwa Sub County aloko gina kit eni pe abeol me wacone. Ladit Minista apwoyo tutwal lok me security ma wutye ka nenone ento atamo bene ni jo ma gang wan ma gang kany wan ducu wanenu lok me wacwalo lok me security calo gin ma pire tek ka kimoko gin mo ni ka meya owacci jone i cawa eni-ni kombeddi dong kaka eni-ni gin ma kite ni pe itim ci walubu. Meya owaco tyen adi ni jone kongo kome can obed peke pud awoto i gin kenyo i gine i pidawa eni-ni kineno toke ka olwiny ci watyeko peko nini watyeko peko nini ngo ma yili ka ikwanyo kongo icwalo i ot icito imato nyo ka dako oyubbi kongo icito imato ki i ot wu kacel wun kede ki lutino. Raci, pingo cwali i kin lwak? To jami ma kite enoni jone konyo kor gin. Mony bene tye ka temo, pekogi bene tye. Pe dok wajenge tutwal, pe wajenge tutwal, wagwokke kenwa bene. Ki dong wamarre i kinwa. Watye ka tic matek me neno ni kominiti mapat pat kany kombeddi-ni wan watye ka ribbe i kominiti abongwen ma tye i wi polo Chapel waribbe kacel kombeddi watye i tic pien waneno ni jo cwakol Nia jo cwakol dong odong cen tutwal, jo-ni dong gin aconya ma dong loyo ki i paimol kany a ki cwakol. I aconya bedo tye ka wun ka gudo peke ni kono gudo peke ngolo ka ywen ni ken me bino gang afada kany pe twere. Pi man amito pwono bulu ma gin oye me cito ka coko gweng obedi watye wakelo pud ni wamito timo wamito yubo pem mo manok ma lutino kwan bino me cito i gang kwan. Meno i gin ma tye pien obedo litta ma an acito i lyel aweno i mwaka mukato ni lukwo maraco dong ducci weng i Paimol Sub County cwakol. Aconya marac dong cwakol. Ci an dong awacci, Man mono pingo? Ci wanyero ento lit. Apwoyo meya pien waketo kominiti mapatpat piny, watimo ajogi, watamo ni myero wanong gene, wanong ki ajogi eno-ni, wayub yo ki lutino kwan eno-ni nio i stage mo-ni ka cista gi oyubo boarding lutino ma a i kunu ka kot obino marac tutwal myero gin guciti gubed i boarding ento jone watemo gwokke kekenwa bene. An aneno mere kit ma abedo i kinwu-ni, wun pe wugwokke wacel, wun pe wugwokke, pe wutem gwokke. Ki dong RDC wun ki LC5 gi gin. Pingo wun mono wudeg pwonyo bulu madwong tutwal kany i scout? Scout ba, scout konyo dano matek mada dok scout lukica. Ka gin tye i kin lwak kuman, nongo ber. Ladit mo poto ki ki gire ki high blood pressure kuca, nongo scout otulenge kunnu cut. Ocako, ee, kimako ladit-tu, nurse tye kwene, kilwongo ocako onyo pii i buku yamo i wange. Man kobedo waneno luwotwa calo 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 lee, wanene calo gwogi mo aryo mo ni okato kenyo-ni. Kumeno, eh, ma ineno kit ma wabedo kwede, an dong eni-ni tye ato ki gin na ka eni-ni, naka wacci, eh, gine, mak lapwony. Matwal, gin nongo peke dong kobeddi-ni. Ci ka wun wutimo, angeyo ni i Agago olo scout movement tye. Wucako gin-ni eni-ni kabedo mapatpat wek ikony dano. wek scout wek bulu onong tic atima. Mac bulu tye bici, ka bulu pe tye bici gin gubidonyo i timo gin marac, bidonyo bici i gin marac ci otima kica aloko onongo myero dong ne ogik ki pwony me lega ci awac awac jami-ni eni-ni pien aneno ni pire tek wabitiyo iye ducu an bene atye iye. Wan nongo dong ducu weng watye iye, ci wek ago mukica dong.